kita buka jajanan lagi. Nih. Ada milk kita lollipop. Oh. Iya, permen susu rasa stroberi, rasa coklat. Iya. Rasa melon kayaknya tuh. Ayo kita buka, Buka. Sini yang bukain. Ayo bukain nih permennya nih. Nih tuh ya. Oke. Kita buka. Ini dia permennya, tuh udah dibuka. Wow, banyak ya isinya ya. Wow. Seru sekali. Iya, itu rasanya stroberi. Nih, permennya tuh. Tuh. Mau dibuka. Dede mau diapain itu? Nih. Stroberi susu. Oh, ini yang rasa melon nih. Ini rasa melon nih. Nih. Iya. Hah? Stroberi sih, Dede, bukan sini. Sini. Tuh. Nih permennya. Wow. Terus apa gitu? Rasa stroberi. Wow. Yang Dede rasa apa? Melon. Permen susu ya. Permen susu, rasa stroberi, rasa melon. Nih permennya nih banyak banget nih. Tuh mainnya tuh banyak banget. Ini bungkusnya. Tuh ini bungkusnya. Ini permennya tuh banyak. Rasanya gimana? Mantap. Rasanya gimana teman-teman? Mantap. Dede rasanya gimana Dede? Mantap. Oh. Terus apa? Susu stroberi ya? Yang Dede rasa melon. Terus rasa stroberi itu yang di mama kakak, yang kamu rasa melon. Oh. Ini melon juga. Mana? Ini? Ya ini rasa melon tuh, ada bungkusnya hijau. Melon. Ini warna pink. Mana? Ya pink. Ini coklat nih. Warna apa? Nih. Warna apa ini? Mana? Ini coklat nih. Tuh, kelihatan tuh coklat. Ya. Rasa apa ini? Rasa coklat, itu rasa stroberi sama rasa melon. Enak, Kakak. Enak. Yaudah, gimana dadanya ke teman-teman? Dadah. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Terima kasih. Dadah. Permennya banyak sekali tuh. Tuh, nih kakak permennya boh. Ayo kita masukin yuk. Yuk. Ayo kita masukin. Nggak bungkus. Yuk. Buat besok lagi. Ini bungkusnya. Masukin. Dadah.